AK Tech YouTube channel-ko subscribe ka·kuja ong·ode subscribe ka·bo aro gital video-rangko notification man·sona gita bell icon-koba sikatbo. Aya! Aya! Doko burako! Aya! Dokkime padasi dokna man·a gita! Sir! Bura mandesa bura. Aya! Bura mandeko mane nong dokpet bete rongjok. Hare? Golba danplade. Ua gole da·so imagine gari chase bike-o dokteng teng plingjok. Bura mandeko knibok boknimo chola chot chibren dokpet bete rona ama. Dokjo wajok nangni agana gita. Thu. Obi a·chiko stopero name mantrijin moko singak name burboko dokpet bete doksam sam burboko. Ha? If you don't mind. Aya, montriji, montriji jokatbo, jokatna chulujade mani pena, cut, cut, aya. Bojo ro ante re·aigenok chakna man·jaenghade, mibok kingha, re·aigenok aro chakna man·jaenghade, darang marang chakna man·oba chakna man·jahade, re·aigenok re·chong bataigenok chakna man·chong man·jaenghade, re·aigenok. Misoaken! Mana dongdongjok, Robibar ong·ja, da·al chuti dongja. Jokbo!